Selamat hari serta mari tabik pasang agar kita semua kuis nanala dekat mulai kita berbuletin ukas bagi Iban. Untuk berita ke terubah. Perintah Sarawak ngelanggur dekat ngukuk ke Gua Niah nyari Siti Agik Palan Gerempung Pelajar Sains Enggau Daya Hidup Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO ke baru. Premier Sarawak Datuk Patigi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Suhari tun Datuk Abang Openg Madah pansiak bakal perkaranya dia tu benung bak renggat kepedudi. The government is also investing to upgrade our Niah Cave as a UNESCO site. Actually, we are in the final stage of submission, and that one become our natural heritage for UNESCO. Ia madah ke perkaranya Maya berjakuk bak pengerami berjari ke Hotel Sheraton di Kuching hari Minggu. Kelimpahannya ia madah perintah Sarawak dekat ngagih ke belanja dikena ngadu ke infrastruktur dagang temuai bak Gua Niah. Doing, and we are investing our money to provide affordable facilities in Niah Cave. Kelimpahannya Datuk Patinggi Abang Suhari madah ke perintah dekat nganjung peminta dikena nukuk ke Kuching nyari UNESCO Geopark bak tahun 2026. Bak perkara bukai, Datuk Patinggi Abang Suhari megak madah ke perintah Sarawak merambut dekat nambah ke pemayuh pejalai penerbai bilun terus hari menua Asia ke bukai ngelawak Kuching. Kuya ketegalnya Sarawak ransiang dekat bisik company penerbai bilun di Rimpu. That's why we need airline. We can have a direct flight from Korea to Kuching, from Japan to Kuching, as well as the other ASEAN destination. If that happen, I think Sheraton will full. Your occupancy rate will be high, and you make money. What is important is it will benefit everybody in the tourism industry. Kelimpah renyak kuya pemutus perintah Sarawak dekat bisik company penerbai bilun di Rimpu tak benar mutar ke penusah harga tiket mar lebih lagi dikena nyawa pala nembiak ke belajar di menua bukai maya mulai ke diri ke menua. Serayanya ia madah pemutusnya belak nentu ke Sarawak nyadi menua di tapak alai nemuai nyengkau maya museum harip sai. The other important significant issue here is to stabilize the fare. Sekarang tahun baru Cina naik lagi dia punya tambang. 1 bulan lagi raya, Pak. Naik lagi tambang. Lepas itu Kawah Hidayah, naik lagi tambang. And then we are at the mercy of these people. So what we do, we have our own line, we calculate what is the potential effect in order to avoid orang lain naik dia punya tambang. Kalau tambang Darangau nyemetak Datuk Patinggi Abang Suhari madah model dagang company penerbai bilunnya hendak sama dengan model dagang lama tu. normally you calculate ROI. But for airline, as far as Sarawak is concerned, because we are on an island, you need this bridge. That is airline as a bridge. When you build bridge, kalau buat jambatan, you never talk about ROI. When we invest about 1 billion in Batang Lupa Bridge, we never talk about ROI on that land, on that bridge. But it is to facilitate mobility. People can, move and travel. Beritahu Datuk di Betung, penumbuh agensi pemansang sitak Betung BDDA berguna benar dikena nyungka agik pemansang bak sitaknya engkau cara inklusif. Sampai Premier Sarawak Datuk Ahmad Douglas Ugah Embas madah, BDDA diungkup ke Perintah Sarawak engkau belanja 1.5 bilion ringgit dekat mai ubah ngagai pemansang di menuanya. Kuya perengkah guna bakal jalai alun engkau utility ke dekat tembuk bak sitaknya dekat ditangkan engkau pemeras lungkak penatai pemisik ruang bilik rakyat. Ia megak madah ke BDDA ransiang nambah ke tikas pemanah servis pengerai tik mengungkur pengawak ngagak 3 itik palan hemodialisis ia nyak di sepawah kabuang enggau beladian tik ungkus 5 juta ringgit sebuah. Ia andang ke perkaranya maya pengerami makai lemai urang kerja perintah sitak Betung 2024 ke diatur Berdewan Sukan Tan Sri Dato' Ahmad Stephen Kalung Lingkan hari 6 empai lama. Dato' Ahmad Douglas Ugah ke megak Menteri Infrastruktur enggau penyangkai kapal Sarawak
Belak madah ke BDDA ransiang nyungkak ke sektor dagang temuai dia. Koya penembuk padang bilun berbuling di sepawah ilak dekat gemuntang ke penatai bala demuai, kelimpah taut nyawup rakyat dia nyual produk ngagai menua bukai. Berita nangkannya, pelilih metrusan di pedak bisik pengulih digagak ke nyari pasar transit, lebih agak sidak ke datai dari Sabah tau ke Brunei. Sapit Premier Sarawak Dato' Amarawan Tengah Ali Hassan madah pengawak ngagak jalai nebiang tasik mansak pasar terusan disadang oleh nyop nyungkak ekonomi rakyat dia. Berjakuk mayang gabang tau baru Cina ngagai penghulu Liao Suntek di lawas Empai Lama, ia madah ke pelin projeknya udah tembuk, kelimpah tabak projek megak udah dikemendar ke. Nambah kejakuk Yakut Dato' Amarawan Tengah, Perintah Sarawak megak dekat ngagak macam bangsa pemansang kebukai baka anjung usahawan skim nangkir genturung peniau enggau rumah. Ia madah renggat keterubah projek nangkir genturung peniau bak seberai sungai megak udah berengkah lalu projek rumah perintah megak belak udah dikemendar ke digagak. Berita diteruskan ngau jakuk lalau ngagai balak apai indai ngambil kemersatumu pengerai anak timpang peniau OKU. Menteri Pemansang Induk Nembiak Mian Engau Pengelantang Komuniti Sarawak, Dato' Sri Fatimah Abdullah Madah, tuk berguna benar dikenak nentu ke bala anak, oleh berubat nitih ke pematut. Kalau didapati bahawa dari segi perkembangan kanak-kanak itu berbeza dari didapati terdapat ada lambat dari segi perkembangan. So nasihat saya, ibu bapa mesti bawa anak mereka untuk diagnosis. Diagnosis awal itu sangat penting. Ini yang kita mahu, dan diagnosis itu boleh diperolehi di hospital kerajaan ataupun apabila nanti OSIC MIRI telah mula beroperasi, iaitu pada bulan 10 2024 ini, ada kemudahan yang ditawarkan di situ, iaitu diagnosis awal untuk anak-anak yang didapati lambat dari segi perkembangannya ataupun didapati bahawa ada yang dirasakan perlu diberi perhatian khusus dari segi misalnya perkembangan mereka. Ia berjakuk minyak maya berandau enggau media udah berjadi ke Dewan Bosya Wishes Land Miri di Miri hari Minggu tu tadi. Kelimpah harinya ko ia Perintah Sarawak megak ransia nyaup ngemansang ke pengelan dia nembiak tik berguna ke bantuk khas alai pengawaknya dekat ngerembai ke penguliah enggau penduduk sidak ngake tikas ke pemaduk tinggi. Berita di Bintulu, pengawak ngena teknologi baru Sistem Internet of Things IoT berindustri bertanam bertupik dekat ngemuntang ke pengawak serta mansut ke asil mana. Menteri Industri Pemakai Komoditi Enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak Dato' Sri Dr. Stephen Rudy Utur madah IoT boleh nyawab mengatur enggau matau pengawak. Ia berjakuk minyak maya ngabas projek pegung ikan enggik mendung nali tik udah berengkah digagak hari tahun 2023 ngena belanja RM20,000. Ko ia ambil kebandian bakal Smart Aquaculture System hari SME Flow Studios boleh kena matau tikas pH baik, peguang kelimpah matau amonia, oksigen enggau suhu ngena IoT. Nyalai Dato' Sri Stephen Rundi belak ngarap ke pengawak kerja menduang belak oleh dikunci, enggau bala bukai lebih agak raban nembiak, ngambil ke bisik pengerinduk ngerja pengawak bertanam betupik cara baru. Nangkannya, menduang maya dirandau madah ke ia oleh matau gaya aik peguang ikan ia tajak ari jauh. Kuya pengawak meri ikan makai megak oleh dikerja ngena sistemnya nengah telefon aja. Nakak tu dulu beritunkas Iban ngalih hari tu mulai ngaku senanala. Berita ke silagi atau pedak dengan semula dia ukas ni kau betul ukas Sarawak.jv.my ngak ukas channel di YouTube. Ke penghujung buletin ukas tu kita mendak Premier Sarawak Dato' Patikitan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Suhari itu Dato' Abang Openg berjadi ke Hotel Sheraton di Kuching hari Minggu tu tadi. Ukas #saluran informasi rakyat sama galeri.